Ya, panginano naman kam ngadi, ha, kay makadto ka ni sa patron. Ya, panginano, maupod ka liwat, di ba? Didto ka pa tikang kagab-i. Mao ngay nawara an akon black nga dress kay ginsul-ot mo. Pilis it imo bunay. Nahumon la ini pagpinanul-ot. Pagpalit-palit kam sa iyo mga kuan, lat costume. Bagan ka mga kuan. Kam nagkuan sa iyo kalugaringon. Ta, si kuya. Kun san-o man kit ini nagkaupaw, asya lugod pan-dress. Banggo sa naangay na siya ngada. Paghubos iton dida, kay kaaraw didto sa patron. Ante, dispiras, kaadlawan, nano ini? Siring pa nga usa-usa la. Di lugod babantay nga di umangkon. Kaupay. Tunla na la. Pagpaliwan lugod ngadto kay basi maupod. Ginbalik-balik mo iton nga imo sip-on ngada. Kalam-od kam. Waray. Nauyam na ko pag. Uy, kag-iro pa. Nano kam ngada la? Gumawas kam lugod pagsurusakyuray dida. Kalam-od gud man, ginawara na ko gana lugod pagka sa patron, hano? Wala, pamuroko kit, pamuroko. Pamuroko, ha, waray makadto tanan. Pamuroko, pamuroko. Ako la naawod san iyo mga pinanhihimo.